Nwoko must not marry another wife o. We be Regina Daniel, type Regina Daniel fan. Nigeria, you must hear us. Ned Nwoko must not marry another wife. Ned Nwoko must not marry another wife. I say Ned Nwoko, we are hearing that he's planning to marry more wives. He cannot marry more wives. Ned Nwoko, if you watch this video, if you watch this video, you are hearing us. We are Regina Daniels fan. You cannot turn our supermodel to a housewife. You want to marry another wife so that she will become the person in front of the motor, abi? Then Regina Daniel will now be in the kitchen cooking for you. That cannot work. Ned Nwoko, we are saying no. We are strong Regina Daniels fan. Ned Nwoko, you cannot marry another wife. Ned Nwoko, if you marry another wife, Ned Nwoko, oh my God. Ned Nwoko, we no go gree you, go gree. Hello, my good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. Another one don dey shele for inside ogbonge Nigeria. It's all about Mr. Ned Nwoko, the billionaire husband to our beautiful actress Regina Daniel. So matter reach us say Ned Nwoko wan remarry again, or e don already remarry. He even dey look for the eighth one, be the ninth one. And he come still grant interview say he dey like am for plenty plenty children, and say he never ready to stop to dey give birth to pikin dem. You understand? So he say he like plenty plenty pikin. So God no tell am say make him stop, so he never stop. And he come still grant another interview wey make people vex well well when he come talk say Regina cannot stop him from getting married again. And this Regina na small pikin wey just newborn one for am, you understand? So people come dey feel for the poor Regina, say, ah, this beautiful actress wey e go marry, wey e marry like a Papa Yoyo, you understand? She no even enjoy the marriage. The man don dey remarry, remarry on top of her. So the man come even come outside, come talk say him mama know before him mama dash am to am. So you understand? So for now, he never stop. So Regina know say she no be the last one. People come react say, ah, even though you wan remarry, you go let the matter dey your mind. No be say you come talk and come outside. You understand? People come dey vex for the man, say the man no do am well. So now I come see one video for Instagram today when people come dey do a protest for Regina Daniel husband, say he must not remarry again. No, say Regina have to be the last wife. You understand? Because he no fit use Regina make he put am for one corner, you understand? Because the girl too fine and na small omo wey no just know anything, wey mama just dey push push up and down, you understand? So na wetin happen na be that, my country people. So na so we see am. Una say I need to bring the matter come give una, say abeg, this top fans of Regina Daniel, Regina pay them or im mama pay them, make dem come take this one one Mr. Ned Nwoko. I no understand, my country people. Abeg, make una help me laugh, make una help me share this video, because una president first talk say these people, they be lazy youth, people no believe am, you understand? Imagine people just go street, go dey protest say Ned must not marry another woman. I no understand. As how? As your family member, as your kinsman, or as your daddy, or I no understand, as your best friend or whatsoever. How you go just carry come outside say Ned don enter one chance? Na one chance you enter, oga o. As you first dey just dey do am say you go just carry one with this actress, nobody go know, you understand? If to say you no even come marry Regina Daniel, na people no even know say you don first go out with actress Chika Ike, you understand? You for just do your shop and clean. Na you say you dey find small small omo dey go, you understand? So see where e don land you, na e don land you for one chance. God Almighty. Regina Daniel, no tell me say I pay una pay that boy o, because this man no go gree, go divorce you, eh. Make e just be true say na dem just come out on their own. The boy come out, come dey do peaceful protest, say Mr. Ned Nwoko must not marry another wife again. I no understand. As your friend or as your relative, I no understand. As your husband or as your playmate or football mate, you understand? The thing make me laugh. Now I say, okay, only me no go laugh alone. This 2021 wey we dey go so, na very na enjoyment say 21 we dey go, because the suffering of this 2020 too much, you understand? So everybody, when you end all the nyama nyama. We wan put all of them for inside the ending of this 2020. So you understand? Make we use the better this thing take enter 2021, because the thing dey very funny. Ned, you must not marry again. Oh my God. Ned Nwoko must not marry another wife. Oh. We be Regina Daniel, Regina Daniel fan. Nigeria, you must hear us. Ned Nwoko must not marry another wife. Ned Nwoko must not marry another wife. I say Ned Nwoko, we are hearing that he's planning to marry more wives. He cannot marry more wives. Ned Nwoko, if you watch this video, if you watch this video, you are hearing us. We are Regina Daniels fan. You cannot turn our supermodel to a housewife. You want to marry another wife so that she will become the person in front of the motor, abi? Then Regina Daniel will now be in the kitchen cooking for you. That cannot work. Ned Nwoko, we are saying no. We are strong Regina Daniel fan. Ned Nwoko, you cannot marry another wife. Ned Nwoko, if you marry another wife, Ned Nwoko, oh my God. Ned Nwoko, we no go gree you, go gree. You understand? No be now, wait, just 1 year anniversary. Oga, make you still think am, make you check am, make you balance am. E too early. You understand? Before Akim Smith children come outside, come dey do peaceful protest for you, say you must not marry again. I laugh, oh my God. My fans, make una no vex say I dey laugh, you understand? Because the thing dey make me dey laugh. Okay, oh my country people, make I leave una, make una enjoy this playlet. Me, I call am playlet, you understand? Dem say sit down, look, na be dog name. Mama Regina, how e play, how market. Carry your beautiful pikin, go dash this Papa Luwe. Carry am go dash Papa Luwe. All because say you dey find money, no be say you no get money. You can eat three square meat a day. How market? See now. Na your kinsmen na come dey street dey protest now say he must not marry again, must not marry again. Okay, oh my country people, make I not to carry this matter far. We dey here. You understand? Whether how the marriage go play, we dey here. Or we dey wish you good luck. You understand? Because me, I know say the man no go fit just dey disgwangwan you for bed. You understand? So anyhow, make I leave my subscriber people, make dem enjoy this playlet. Happy Xmas in advance and Happy New Year in Jesus' name. Amen. So my country people, make I leave everyone. Choose. See you soon in my next video. Mr. Ned, please, make you take this one serious. If you no dey take the one wey Regina dey tell you for inside serious. This one wey e kinsmen children don come outside for street now. Abeg, make you take am serious. Put am for, make you consider the small omo. You understand? She too young to get meat. Ehen, give am 5 years. We no talk say make you no marry, but give am 5 years. Make she still born like three, four. You fit come marry, Jonah. You understand? You see that your Igbo, you no see am say na three or four she get before Regina come. Abeg, make you take am like that. You understand? First leave this one wey you wan marry. So tell am say 5 years and you go come pick her hand in marriage again. If you fair pick am, tell am say make she go back house. You go come pick am again, make she no worry. You understand? You go give am that Davido assurance. I give you my assurance. You understand? Heavy, heavy, biggie, biggie. Okay. So guys, bye everyone. Cheers.